Tugot, ti napalabas. Napalabas, nagsubang da Doña Dolores ken Diana. Saan ang nalapdan ni Doña Dolores tingiwat na. Ket pinapanaw na da bakit ansing ken Diana iti apartment. Nagturong arod dagiti dua iti pagdagdagusan nila kay Ignas ken Celia. Maragragsakan ni bakit ansing iti naamuan na nga agayan ayaten da Celia ken lakay Ignas. Iti daytamet lagun daway. Simuruten ni Doña Dolores ken ni Lindon iti safe house. Nakapungtod ni Lindon, idinaamuan na apinapanaw ni Doña Dolores ni Diana iti apartment. Iti sabali abangir, agsarsarita da bakit ansing ken Diana. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Ante Ansing, pribado gayam akalsada ti simra kanta. Kan akin kukwa iti nagdakkal abalay. Napalawlawan iti kayong agbunga iti prutas. Akas matla iti aglawlaw ti plantasyon ti asukar. Bak nang lakit dit akin kukwa iti dayta abalay. Apay anapan tayo iti daytoy alugar. Ante Ansing. Diana, madamdaman to na sungbatak ti saludsud mo. Bumabatakit din iti kutsim, tama pantay ti dayta balay. Sige, Ante Ansing. Ante, madlaw anabayagan nga awan ti agnanaed iti daytoy abalay. Husto ka, Diana. No, saan na kamariro? Talo na tawon nga awan tinagnaed diti abalay. Mabitla nga ta, irwar ko titulbag. Ha? Nagadumat tanday ta atulbag? Ay, Jaski. Kasano pa yan na mailasin ko titulbag tiri daw. Jakmutan kabisado titulbag na. Sagay sa akon nga isirek titulbag iti durnab. Ha? Rugya kon, Diana. Agtugaw ka pa'y labi, ta sigurado mabayag daytoy. Relax ka lang, Doña Dolores. Saan akabilan ni Boss Lindon ni Diana? Isu nga awan ti romba nga pagdanagam. Anak ko latta ni Diana, Brando. Iso nga adalat ta panagdanag ko. Basol mo matla ti amin, Doña Dolores. Apay nga na pinagtalaw mo ni Diana, iji apartment niyo. Wen, aklunak ang nagbasolak. Jakon nagpanunot iti dayti agon daway. Daitan di bagbagakin ka. Di mo ammo nga usarin ti panunot mo. Kanayon akamali ti desisyon mo. Brando. Ala, di ka una agpampanunot. Mangisagana ka man kidi ti kanan tayo. Anya, ibaon na kamang isagana iti kanon, Brando. Wen, kakaiso na nga dakay ta dito'y safe house. Agtignay kan. Tani, mabisina kan. Di mo ka di pa'y nasarakan ti tulbag, Auntie? Maudin daytoy atulbag nga isirek ko iti durnab, Diana. Ay, sa wakas. Nalukatan mo't lang ang tiri daw. Naglawa iti unag ti balay. Ala, sumrektan, Diana. Kartingam. Wan Auntie. Ay na, nagtapok ti swelo apagnaan. Kayat ka di asawan? Dito iti pagnaedan ta, Ante Ansing. Correct, Diana. Dalusan talaang ti uneg. Kan naglawlaw day ti balay. Mabali na pagnaedan. Kabagyan tayo ka dit akin kukwa iti daytoy abalay, Ante Ansing. Awan, Diana. Nabayagda na, pimusay. Isa siya kung tikir-tikir iti dayto abalay. Adamot la kanyak ti dokumento dayto abalay. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. Naglalawat ti silid daytoy abalay. Nalabit aday ti master's bedroom. Kadaanan ti katre. Kastamot ten dagiti nagdadakkel nga aparador.
Tinakasabit aladawan. Ladawan ni Auntie Ansing, edi kaupubingan na. Diana, Ah, ada kamit lagayam ditoy. Itay ka pa sapsapulan. Auntie, apay nga daladawam iti daytoy asilid. Ha? Kuha. Nabayagan ngayon sabit ko day taladawan. Manipod siya kung tinagbantay iti day abalay. Kasta ka di? Wen, Diana. Wanyaman nagiti makitkitam ita ditoy. Di mula ta ni kaskaso. Siyakmit lang tinangurnos ka dagita. Auntie, Ay, wen gayam. Nagpa-deliver ako ni tikananta dito'y balay, Diana. Diyak pa'y masangot agluto. Tama kumikumak ng agdaldalos. nangalam iti kwartam apagpa-deliver mo iti kanenta, Auntie. Damot basit urnong ko. Nalipatam ka di nga da trabaho iti kubraan. Ha? Siyakmet la tagbibiyag. Iso nga dalat ta urnong ko, Diana. Awan matan ti sabali a paggastusak. Pudno timbagakan ka ni Brando, Doña Dolores. Awanan tilapad iti dalan ko. Gaputa nakabalo den ni Ruben. Maaramid ko itan ti kayat ko. Basta di mo saksaktan ni Diana, Lindon. Day talaang ti pagpakasikan ka. Awan ti rumba nga pagdanagam, ay ayatek ni Diana. Iso asaan a makaraman kanyak nga uray pitik lakuma. Lindon. Sana narigat asapulen no sadino ti ayan ni Diana. Patcheck amapan nanto sa rungkaran ni Ruben ije pagbaludan. Oh, Oh. Jak kaya ti kasta ajar mo ita. Nawaya kalata amapan ije apartment mo no kayat mo. mabutangak. Umianak pa ila dito'y safe house mo. Embag dito'y taado ti makmakan. Ay nabsugak. Nagadutikinan ko, Diana. Uray siyak, Auntie. Nabannog ta ngamin ang nagdalos. Iso ang nagadutikin nanta. Kitaam ka diti pusig ko. Nagbusinga rin, kapoy ti busog ko. Ay, ala, Auntie. Inlo kais mo matan ti bahadom. Tapno makitam to'y nagbusinga ra pusig ko. Sika talaga, Auntie Ansing. Nakaragragsak kalata. Nga uray adas ang sangwan aparikot. Di mo unay panunutan ti parikut, Diana. Dayta ti sursurwam nga ramiden. Ay, wanggayam, agi na natabi ta mapantay di balay ko. Sige, Auntie. Mapan ko alaan di bayad dagiti manok ko. Tayin lakok amin idan. Imbag lang ay gatang ta iti masapsapul ta iti dayto abalay. Auntie Ansing, dandanitan ije balay mo. Wen, Diana, makalawas meten na jak nagawi di jay balay ko. Jak payen nasibukan dagiti mula kanateng. Wan ngagpaiso. Kasanon dagiti mulam anateng. No saan ka meten nga agnad ije balay mo? Ipadawat kung tulaangan ka dagiti ka aruba. Sa maysa, mabanugak meten agmulay tinateng. Agsakitin ti sikit ko. Auntie, Nala, nakadanon ta ni tarubayan ti balay ko. Iparadam ti kutsim, Diana. sige, Auntie. Auntie Ansing, anya timbaga jay lalaki ang nakasaritam itay. Ex-boyfriend ko, jay nakita malalaki ang nakasaritak. Diana, imbaga na nga imay kano ni mamam dito'y balay. Adda kano dwa lalaki ang kakadwana. Anya? Nalabit adalindon kan Brando ti kakuyog ni mama nga imay ditoy. Sapsapulan da kalakit diti inam. Nga malas dalaeng. Gaputa santan nga agnaed dito'y abalay. Auntie, Binilin ko matan dya ex-boyfriend ko. Nga isupay la ti mangkita iti balay ko. Mabitlaang ta irwar ko ti tulbek tapno makastrek ta di tabalay. ha? Isumananday ta dyan nagado atulbag, Auntie.
Sigurado ang mabayagan ka manen amang ilukat iti ridaw. Di ka danag. Kabisado kung tilangat itulbok na ito abalay. Jay adda ko libangbang na. Nangalaan nga taniman ng ansing tinagado a kwartana, Ignas. Jak ammo, Celia. 15,000 ti impadawat na a kwartata. Nakaskas daw day di abakat. Idulin mo ti daduma a kwarta. Timot daduma. Igatang ta iti masapsapol dito'y balay. Talaga akas ta ti aramidak, Ignas. Siya kung timapan ijay merkado. Ngagatang kadagiti masapsapol ta. Sige, ikan ka nga rod iti igatang mo. Asidaga kon iti paggatangak kadagiti masapsapol may ken ni Celia. Nakaskas daaw nga agpayso. No sa dino tinangalaan ni Ansing iti kwartana. Agpapada kami matla iti kabibiyag. Sa bagay, nabayag a panawon nga awan ti damag ko kenkwana. Nalabit ang nakaurnong iti kwartana. Ti awanan bain a General Barbosa. Iso ti makitak iti saan unay nga adayo. Adala iti abay ti lugan na. Nakita na kon ti awanan bain. Umasidagan kanyak. Saan laengan nga agar aramid iti saan anasayaat ditoy. Gaputan nakasaga na ak iti anyaman nga aramidan na. Ignacio, long time no see. Kumusta kan? General, Nagadua lugar ti mapalin napapanan. Ngem dito ipay lugar ti nagkitaan ta. saan akon nga agpalpalikaw pay, General? Saan anasayaat ti aldaw ko ang nakakita ken ka? No anyaman ti adda iti panunot mo ita. Sa anak nga agbutang. Amok nga adda pa kainaigam kadagiti riribok a mapaspasamak ita. Tanagam ti panagsarsaritan, Ignacio. Uray no di mo nakamatan kanyak ti amin. Amo, tiyagay ay ayam di da panunot mo. Awan, ti pa kaya na iga. Iti pan nakatay ti anak mo babae. Ha? Kasanong ammom anatay ti anak ko a babae? Naglapayag ti daga ko na da Ignacio. Iso, anabuak na ita. Anya? Ado pa iti di mo Ignas. Amangan, lumaklat kan tulangan, at itinarakan mo a tao. Ket dakal, ti pakainaigan na iti biyag mo. Anti Ansing, mas daawak at talaga kan ka. Anya ti pakas daawam, Diana. Adda nagdakkal abalay abambantayam. Ngam apay akay kayat mo ti agnanaed dito'y away. May mayat ditoy, tanaulimek. Ken basit la ti arubayan adalusan. Sa maysa, adda ditoy dagiti dadduma adagak. Anti, Adda ngagpay sunalawa adagak ditoy away. Ngam jakmeten kabala na talunen. Gaputa bakbaketan akun. Anti Ansing, Kalpasan taramidak dito'y balay ko. Agsublita metla nga dago si Jidakkel a balay. May sangal daw asana si Marong Karkanyak ni Diana diti pagbalutan. Matanagan ako. Amangan no niya ti aramidan kan kuwanan ni Lindon. Nasken ang makalibas akong dito iti kabitan na panawan. Ruben, Si Kamot Gayam tatalyon. oh, nauneg ti panagsinnaay mo. Talaga magagaran kan naglibas. Uwan tatalyon. Ita niya man nga oras. Maglibas akon. Intun rabi. Ipatungpal mon ti panggap mo, Ruben. Oh, Denggem ti bagaken ka. Tapnusan ka maisagmak. Gaputa delikado daytoy nga aramidem.
Di mo ammo ti sasawam, General. Ignacio, maaramid ko kadi pa iti agulbod kan ka. Amangan, udumtang tuntial daw. Ngagbabawi ka, gapo iti panagibalis mo. Di mo riribukan ti panunot ko, General. Da kayo ken ni Mr. Fortesa ti kabusor ko. Ininunot yu a pinatay ti pamilyak. Awan tinapatad nga ebidensyam. Ada kami tinang patay iti pamilyam. Ignacio. Dahil tagat ti madiken ka. No ada matay iti pamilyam, da kami ada agos ti pabasulan. Anya? Amamu ka, Ignas. Kasta matan nagiti dua ka kanuam. Saan ka di agay mo nilyon? Ken bayaw mo't day di agila. Ha? Nakabalon nga ginggay tanilyon. Gapu itinadags na kaso na. Nabayag matan, anatay day di agila abayaw mo. General. Apay, Ignacio. Nalipatan ka din, dagiti dua nga anak day di agila abayaw mo. Jak malipatan ti panagpukaw da adwa. Manipod na tay day di agila. Nagpukaw matan dagiti dua lalaki nga anak ti kabsat ko a babae. Anya ti kayat asawan ti panagisem mo, General. Ignacio, saan ba yada ito iti mauni a panagkita ta? Addan tumanen gundaway. Si bibiyag pay nga ta, dagiti dua lalaki nga anak ti kabsat ko. No si bibiyag daman, sa dino nga tan ti ayan da ita. Apay nga insubli ni General Barbosa tinapalabas. Nabayagan a panawon da ita. Inlimod ko nga adda kabsat ko a babae. Tapno saan a maisagmak. Pinatay latta ida dagiti kabusor ko. Ignas, nagadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Anya ka di ti pampanunutan. Celia, Apay ka di. Mabalin ka di ama amuak no anya ti pagparpari ko tamita. pampanunutak dagiti dua lalaki nga anak day di kabsat ko a babae. Ha? Adda kabsat mo a babae, Ignas? Adda. Ngam nabayagdan a pimusay iti day di asawa na. Agpada da a pinatay dagiti kriminal. Diyos ko. Adda ak idi iti intelligence unit ti armada. Inlimad ko nga adda kabsat ko a babae. Tapno saan a mairaman iti riribok. Ngam nairaman lata a napapatay. Anya? Inasawa idi day di agila agayam ko. Naadanda iti duwang anak. Ngamjak amo itan no sa dino ti ayanda. Sinapol ko iti dagiti ubing. Ngam napaayak laeng. Aging gaan na itanam kon kan lipat ti amin. Ngam no si bibiyag dapay. Sa dino nga tan ti ayanda. Sigurado ka ka din, iti dahi tangay pagbagam lindon. Addan dinutukak amang patay kini Ruben ijay unag ti pagbaludan, Ninong. Kasta ka di. Hamangan no agpabawi kanto iti dahi nga aramidam. Anya ti kayat mo asawen nga agbabawi akto? Anya ti kayat asawan ni General Barbosa iti daytaan ay bagana kanilindon. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez.
May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.